Ыджыд морт. Тадзи ӧнӧдз нимтӧны Кулаковӧс сылӧн тӧдсаяс да уджъёртъяс. Ачыс Иван Егорович эз жӧ ӧтдортчы тайӧ нимысь. Ме ӧд пӧ и збыль ыджыд морт, 105 кило сьӧкта да 184 сантиметра кузьта. Шмонитысь морт вӧлі. Его широкая доброта. Сійӧ вӧлі сэтшӧм шань, ыджыд сьӧлӧма, пыр отсасис, сьӧлӧмсянь кӧсйис йӧзлы бур вӧчны. Смел, вежавидзысь медводдзӧн пыр вӧлі воӧ отсӧг вылӧ. Медводдза ыджыд награда сылы вичмис школаын велӧдчигӧн на, кор Дутов грездӧ, кытчӧ ветліс зонка школаӧ, воис ыджыд ва, став керкаыс ойдіс, ва улӧ муніс, ковмис йӧзӧс петкӧдны пыжъясӧн. А лавкаын сейфын колис уна деньга. Йиа ва пыр воӧдчис Иван лавкаӧдз и перйис сэтысь деньга. Сьӧм эз вош. Таысь зонка йылысь гижисны газетын да пасйисны Коми АССР-са Верховнӧй Сӧветлӧн грамотаӧн. О нём вспоминают как о человеке. Печораын Кулаковӧс ставныс бура тӧдӧны, кӧть сійӧ и мунліс карысь важӧн нин, но сы мында сійӧ буртор вӧчис, йӧзыс вӧлі шыӧдчӧны сы дорӧ Егорыч, а томджыкъяс Иван дядьӧн вӧлі нимтӧны. Быд квартал сійӧ воліс карӧ, пыр тӧждысис, отсасис Печоралы. Кулаковъяслӧн семья вӧлі репрессируйтӧмаяс лыдысь. 31-ӧд воын Воронежскӧй областьысь найӧс ыстісны ссылкаӧ ылі войвылӧ, овмӧдісны Печора берег пӧлӧн, кӧні таӧдз куш места вӧлі, стрӧитісны баракъяс. Тадзи и быдмис Ичӧт Ді посёлок. Тані и чужис сёрӧнджык Иван Кулаков. Уна сьӧкыдлун ковмис венны семьялы. Тайӧ вояс казьтылӧм могысь, став репрессируйтӧмаясӧс пыдди пуктӧм казьтылӧм могысь и чужис мӧвп восьтыны, чукӧртны «Покаяние» фонд. Йӧзӧдісны некымын мартиролог, нимӧдісны нэм кежлӧ 140 сюрс сайӧ семьялысь история. Они, и Геннадий Васильевич, и Иван Егорович. Кор Геннадий Невскийлы вӧзйисны нимӧдны репрессируйтӧмаясӧс, а Кулаков да Невский кыкнанныс татшӧм семьяын быдмисны, дерт, код дорӧ медводз шыӧдчас? Кулаков дорӧ. И кор найӧ босьтчисны уджӧ, сэтшӧма пыр вензисны, бур ногӧн, ӧта-мӧдсӧ пыдди пуктӧмӧн, пыр кылісны ӧта-мӧдсӧ. И тайӧ уджӧ кыскисны туялысьясӧс, историкъясӧс и весиг школьникъясӧс. Том йӧз ветлісны вунӧдӧм нин посёлокъясӧ, кӧні водзын олісны ссыльнӧйяс. Уджыс уна вӧлі нуӧдӧма. Кулаковлӧн веськӧдлӧмыс веськаліс сьӧкыд кадӧ, 90-ӧд воясӧ, кор и веськӧдлан котыр, и политическӧй ютыръяс дугдывтӧг вензисны, странаын сьӧкыд олӧмыс вӧлі. Пыр колӧ вӧлі юксьыны ас видзӧдласӧн, дорйыны республикалысь позянлунъяс. И тайӧ бура артмис Иван Кулаковлӧн, кужис ӧтувтны ас гӧгӧр водзмӧстчысь йӧзӧс. Благодаря этим качествам, этой целенаправленной работы. Тайӧ кужӧмлуныс ӧтувтны йӧзӧс, кывны найӧс, пӧртны олӧмӧ налысь кӧсйӧм да тӧждъяс отсаліс сылы веськӧдлыны Каналан Сӧветын, пыртны колана оланпасъяс. И талун ми, ӧнія бӧрйӧм депутатъяс, зілям уджавны на моз жӧ, босьтам Иван Кулаковӧс пример пыдди и аддзам, мый тайӧ уджалан ногыс сетӧ бур кывкӧртӧдъяс. Талун республикалӧн картаын Ичӧт Ді посёлок абу нин пасйӧма, бырис важӧн, но сэні сулалӧ часовня репрессируйтӧмаясӧс казьтылӧм могысь. А 2009-ӧд воын сэні жӧ лӧсьӧдісны Иван Кулаковӧс казьтылан пӧв. Буретш ыджыд морт вынсьӧдіс традиция чукӧртчывны быд во тайӧ инын, казьтыштны найӧс, коді мыжтӧг мыждӧма веськаліс войвылӧ, но пуктіс ыджыд пай да уна вын Коми Республика сӧвмӧдӧмӧ. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.